Zaum no mas kuv yuav qhia txog ntiv tes na. Peb ua neej nyob niam tsev thiab txiv tsev, peb yuav tsum paub txog peb cov ntiv tes. Kuv xav tias peb Hmoob ntshe tsis muaj pes tsawg tus paub txog cov ntiv tes na. Ntiv no lub npe tias ntiv xoo yom, ntiv xoo, tab sis nws lub sam xeeb yog ntiv nom na, ntiv nom. Nej ua hauj lwm mas nom qhuas tias, koj mas zoo tiag tiag na. Amelikas mas tias you are number one, thib nees thib nees, tsis hais tias koj mas number one tsis qhuas no, tus no mas ntiv nom nyob zoo os. Ntiv no yog ntiv taw, tsis yog tus ntiv taw hauv. Lub npe mas yog ntiv taw, tiam sis sam xeeb mas yog ntiv cai na. Ua me, ua cas tej no koj tsis ua tshuav qhov no qhov tom qhov nrad qhov pem ne, ua me nej na. Ntiv no ntiv cai os. Ntiv no yog ntiv nta, ntiv nruab nrab na. Ntiv no ntiv nta, nws lub sam xeeb yog ntiv peev xwm. Yog ntiv no mus xuas tsis cuag ces tas li na, tsis tau li na. Ntiv hauv qab no yog ntiv tiag na. Ntiv tiag no mas lub npe mas yog ntiv tiag, tab sis lub sam xeeb yog ntiv nyiaj na. Mas luag tej coj nplhaib ntiv no, ntiv nyiaj os. Nej tus twg coj nplhaib lwm ntiv mas tsis yog kiag na, coj nplhaib coj ntiv no thiaj yog ntiv nyiaj. Ntiv hauv no yog ntiv rwg yom. Ntiv no mas ntiv rwg, tab sis lub sam xeeb yog ntiv phooj ywg ntiv pej xeem na. Zaum no leej twg muaj ib txoj kab tes nce ntiv xoo no, tus ntawd yuav tau ua nom, nyias saib nyias thais os. Leej twg muaj ib txoj kab tes nce ntiv no, tus ntawd yuav tau ua tus uas coj hais tias ua me nej na, ua cas tsis ua. Leej twg muaj ib txoj kab tes nce ntiv no, tus ntawd muaj peev xwm heev. Peb mus tom no yuav mus txog mas yeej nkag nplho na. Ho yog tsis muaj txoj kab tes nce ntiv no mas nyob tom tsev mas nws hais tias mus txog mas kuv mus kiag, tab sis thaum txog mas nws xav, ntshe kuv tsis mus os, koj mus xwb os ne. Nws tsis muaj peev xwm na. Leej twg muaj ib txoj kab tes nce ntiv no muaj nyiaj na, muaj nyiaj, nyias saib nyias thais os, muaj nyiaj. Leej twg muaj ib txoj kab tes nce ntiv rwg nram no muaj phooj ywg muaj pej xeem coob heev. Ne koj saib ntawm phooj ywg yog hluas nkauj hluas nraug cas cog lus lawm, koj puas yuav kuv tiag tiag mas yuav tiag tiag os. Muab ntiv no cog, tsis yog cog ntiv no, muab ntiv no los sib khawm li no lawm cog lus na. Zaum no nej paub cov ntiv tes lawm yog? Zaum no yog nej tsis hlub nej tus nom na, nej tsis hlub nej tus phub yais npab na, ces nom yog tus no puas yog? Ua li no, muaj ib yam khoom nyob hauv no, ces nej tsis hlub nej tus nom ces nom tsis pom lub qhov no na, nom ua li no na, ces lawv tuaj ntxig qhov no mus muab tau yam hauv na. Ho yog nej hlub nej tus nom ces nom hlub nej, nom pom li no na. Nom pom no ces lawv tuaj ntxig no los tsis tau, ntxig tom no los tsis tau, ces lawv muab tsis tau qhov hauv los noj na. Ces peb yuav tau hlub peb tus nom peb tus coj. Zaum no nom ho tsis hlub pej xeem na. Pej xeem yog tus nram no, nom tsis hlub pej xeem, pej xeem tsis pom, ces lawv ntxig tuaj tau thiab. Ces nom yuav tsum hlub pej xeem, pej xeem los pom nram no, nom los pom pem no. Ces zaum no ua li cas lawv tuaj muab tsis tau li na. Yog li ntawd mas peb thiaj li los nyob ua ke mas nom thiaj paub nom lub sam xeeb, txiv paub txiv, niam paub niam, me tub me nyuam nyias paub nyias qhov no. Qhov no yog kev txawj ntse ntawm yus tus kheej. Peb yuav tsum paub peb cov ntiv tes, yog peb tsis paub mas tsis tau.